Acte 3. Avant le lever du rideau, bruit de cymbales et de caisses. Le rideau s'ouvre sur une sorte de parade foraine. Au centre, une tenture devant laquelle, sur une petite estrade, se trouvent Hélicon et Chésonia. Les cymbalistes sont de chaque côté. Assis sur des sièges, tournant le dos aux spectateurs, quelques patriciens et le jeune Scipion. Hélicon. Approchez, approchez, cymbales. Une fois de plus, les dieux sont descendus sur terre. Caius César et Dieu, surnommé Caligula, leur a prêté sa forme toute humaine. Approchez, grossiers mortels, le miracle sacré s'opère devant vos yeux. Par une faveur particulière au règne béni de Caligula, les secrets divins sont offerts à tous les yeux. Cymbales. Chésonia. Approchez, messieurs, adorez et donnez votre bol. Le mystère céleste est mis aujourd'hui à la portée de toutes les bourses. Cymbales. Hélicon, l'Olympe et ses coulisses, ses intrigues, ses pantoufles et ses larmes. Approchez, approchez, toute la vérité sur vos dieux. Cymbales. Chésonia, adorez et donnez votre bol. Approchez, messieurs, la représentation va commencer. Cymbales. Mouvement d'esclaves qui apportent divers objets sur l'estrade. Hélicon, une reconstitution impressionnante de vérité. Une réalisation sans précédent. Les décors majestueux de la puissance divine ramenés sur terre, une attraction sensationnelle et démesurée, la foudre, le tonnerre, le destin lui-même dans sa marche triomphale. Approchez et contemplez. Il tire la tenture et Caligula, costumé en Vénus, apparaît sur un piédestal. Caligula. Aujourd'hui, je suis Vénus. Chésonia. L'adoration commence. Prosternez-vous. Tous, sauf Scipion, se prosternent. Et répétez après moi la prière sacrée à Caligula Vénus. Déesse des douleurs et de la danse, déesse des douleurs et de la danse, née des vagues toutes visqueuses et amères dans le sel et l'écume, née des vagues toutes visqueuses et amères dans le sel et l'écume, toi qui es comme un rire et un regret, toi qui es comme un rire et un regret, une rancœur et un élan, une rancœur et un élan. Enseigne-nous l'indifférence qui fait renaître les amours, l'indifférence qui fait renaître les amours. Instruis-nous de la vérité de ce monde qui est de n'en point à voir, qui est de n'en point à voir. Accorde-nous la force de vivre à la hauteur de cette vérité sans égale. Sans égale, Chésonia pose. Les patriciens posent, Chésonia reprenant. Comble-nous de tes dons, répands sur nos visages ton impartiale cruauté, ta haine toute objective. Ouvre au-dessus de nos yeux tes mains pleines de fleurs et de meurtres. Tes mains pleines de fleurs et de meurtres. Accueille tes enfants égarés, reçois-les dans l'asile dénudés de ton amour indifférent et douloureux. Donne-nous tes passions sans objet, tes douleurs privées de raison et tes joies sans avenir, et tes joies sans avenir. Toi, si vide et si brûlante, inhumaine mais si terrestre, enivre-nous du vin de ton équivalence et rassasie-nous pour toujours dans ton cœur noir et salé. Enivre-nous du vin de ton équivalence et rassasie-nous pour toujours dans ton cœur noir et salé. Caligula, jusque-là immobile, s'ébroue. Accordez, mes enfants, vos vœux seront exaucés. Il s'assied en tailleur sur le piédestal. Un à un, les patriciens se prosternent, versent leur obole et se rangent à droite avant de disparaître. Le dernier, troublé, oublie son obole et se retire. Mais Caligula, d'un bond, se remet debout. Viens ici, mon garçon. Adorer, c'est bien, mais enrichir, c'est mieux. Merci, cela va bien. Si les dieux n'avaient pas d'autre richesse que l'amour des mortels, ils seraient aussi pauvres que le pauvre Caligula. Et maintenant, messieurs, vous allez pouvoir partir et répandre dans la ville l'étonnant miracle auquel il vous a été donné d'assister. Vous avez vu Vénus, ce qui s'appelle voir avec vos yeux de chair, et Vénus vous a parlé. Allez, messieurs. Mouvement des patriciens. Caligula, une seconde. En sortant, prenez le couloir de gauche, dans celui de droite, j'ai posté des gardes pour vous assassiner. Les patriciens sortent avec beaucoup d'empressement et un peu de désordre. Les esclaves et les musiciens disparaissent. Hélicon menace Scipion du doigt. Scipion, on a encore fait l'anarchiste. Scipion, tu as blasphémé, Caius. Caligula, qu'est-ce que cela peut bien vouloir dire? Scipion, tu souilles le ciel après avoir ensanglanté la terre. Hélicon, ouh, mais ce jeune homme adore les grands mots. Il va se coucher sur un divan. Chésonia, comme tu y vas, mon garçon. Il y a en ce moment dans Rome des gens qui meurent pour des discours beaucoup moins éloquents. Scipion, j'ai décidé de dire la vérité à Caius. Chésonia, eh bien, Caligula, cela manquait à ton règne, une belle figure morale. Caligula intéressé. Tu crois donc aux dieux, Scipion? Scipion, non.
Caligula, alors je ne comprends pas pourquoi es-tu si prompt à dépister les blasphèmes. Scipion, je puis nier une chose sans me croire obligé de la salir ou de retirer aux autres le droit d'y croire. Caligula, mais c'est de la modestie, cela. C'est de la vraie modestie, mon cher Scipion, que je suis content pour toi, et puis envieux, tu sais, car c'est le seul sentiment que je n'éprouverai peut-être jamais. Scipion, ce n'est pas moi que tu jalouses, ce sont les dieux eux-mêmes. Caligula, si tu le veux bien, cela restera comme le grand secret de mon règne. Tout ce qu'on peut me reprocher aujourd'hui, c'est d'avoir fait encore un petit progrès sur la voie de la puissance et de la liberté. Pour un homme qui aime le pouvoir, la rivalité des dieux a quelque chose d'agaçant. J'ai supprimé cela. J'ai prouvé à ces dieux illusoires qu'un homme, s'il en a la volonté, peut exercer sans apprentissage leur métier ridicule. Scipion, mais c'est cela le blasphème, Caius. Caligula, mais non, Scipion, c'est de la clairvoyance. J'ai simplement compris qu'il n'y a qu'une façon de s'égaler aux dieux. Il suffit d'être aussi cruel qu'eux. Scipion, il suffit de se faire tyran. Caligula, mais qu'est-ce qu'un tyran? Scipion, une âme aveugle. Caligula, cela n'est pas sûr, Scipion. Mais un tyran est un homme qui sacrifie des peuples à ses idées ou à son ambition. Moi, je n'ai pas d'idée. Et je n'ai plus rien à briguer en fait d'honneur et de pouvoir. Si j'exerce ce pouvoir, c'est par compensation. Scipion, à quoi? Caligula, à la bêtise et à la haine des dieux. Scipion, la haine ne compense pas la haine, le pouvoir n'est pas une solution, et pour moi je ne connais qu'une façon de balancer l'hostilité du monde. Caligula, quelle est-elle? Scipion, la pauvreté. Caligula, soignant ses pieds, il faudrait que j'essaie de celle-là aussi. Scipion, en attendant, beaucoup d'hommes meurent autour de toi. Caligula, si peu, Scipion, vraiment. Sais-tu combien de guerres j'ai refusées? Scipion, non. Caligula, 3. Et sais-tu pourquoi je les ai refusées? Scipion, parce que tu fais fi de la grandeur de Rome. Caligula, non. Parce que je respecte la vie humaine. Scipion, mais tu te moques de moi, Caius. Caligula, ou du moins, je ne la respecte plus que je ne respecte un idéal de conquête. Mais il est vrai que je ne la respecte pas plus que je ne respecte ma propre vie. Et s'il m'est si facile de tuer, c'est qu'il ne m'est pas difficile de mourir. Non. Plus j'y réfléchis, plus je me persuade que je ne suis pas un tyran. Scipion, qu'importe si cela nous coûte aussi cher que si tu l'étais. Caligula, si tu savais compter, tu saurais que la moindre guerre entreprise par un tyran raisonnable vous coûterait 1000 fois plus cher que les caprices de ma fantaisie. Scipion, mais du moins ce serait raisonnable, et l'essentiel est de comprendre. Caligula ne comprend pas le destin. Et c'est pourquoi je me suis fait destin. J'ai pris le visage bête et incompréhensible des dieux. C'est cela que tes compagnons de tout à l'heure ont appris à adorer. Et c'est cela le blasphème, Caius. Mais non, Scipion, c'est de l'art dramatique. L'erreur de tous ces hommes, c'est de ne pas croire assez au théâtre. Il serait sans cela qu'il est permis à tout homme de jouer les tragédies célestes et de devenir Dieu. Il suffit de se durcir le cœur. Scipion, peut-être en effet, Caius. Mais si cela est vrai, je crois qu'alors tu as fait le nécessaire pour qu'un jour, autour de toi, des légions de dieux humains se lèvent implacables à leur tour et noient dans le sang ta divinité d'un moment. Caesonia, Scipion. Caligula, laisse Caesonia. Tu ne crois pas si bien dire, Scipion. J'ai fait le nécessaire. J'imagine difficilement le jour dont tu parles, mais j'en rêve quelquefois. Et sur tous les visages qui s'avancent alors du fond de la nuit amère, dans leurs traits tordus par la haine et l'angoisse, je reconnais en effet avec ravissement le seul Dieu que j'ai adoré en ce monde, misérable et lâche comme le cœur humain. Et maintenant, va-t'en, tu en as beaucoup trop dit. J'ai encore les doigts de mes pieds à rougir, c'est la presse. Tous sortent sauf Hélicon qui tourne en rond autour de Caligula, absorbé par les soins de ses pieds. Caligula. Hélicon, qu'y a-t-il? Ton travail avance? Quel travail? Eh bien, la lune. Hélicon, mais c'est une question de patience. Mais je voudrais te parler. Caligula, j'aurais peut-être de la patience, mais je n'ai pas beaucoup de temps. Il faut faire vite, Hélicon. Hélicon, je te l'ai dit, je ferai pour le mieux. Mais auparavant, j'ai des choses graves à t'apprendre. Caligula, comme s'il n'avait pas entendu, remarque que je l'ai déjà eu. Qui? La lune. Hélicon, oui, naturellement, mais sais-tu qu'on complote contre ta vie? Caligula, je l'ai eu tout à fait même. 2 ou 3 fois seulement, il est vrai, mais enfin tout de même, je l'ai eu. Hélicon, voilà bien longtemps que j'essaie de te parler. Caligula, c'était l'été dernier. Depuis le temps que je la regardais et que je la caressais sur les colonnes du jardin, elle avait fini par comprendre. Hélicon, c'est ce jeu, Caius. Si tu ne veux pas m'écouter, mon rôle est de parler quand même. Tant pis si tu n'entends pas. Caligula, toujours occupé à rougir ses ongles du pied. Mais Verni ne voit absolument rien. Mais pour en revenir à la lune, c'était pendant une belle nuit d'août. Elle a fait quelques façons. J'étais déjà couché, elle était d'abord toute sanglante au-dessus de l'horizon.
Puis elle a commencé à monter de plus en plus légère, avec une rapidité croissante. Plus elle montait, plus elle devenait claire. Elle est devenue comme un lac d'eau laiteuse au milieu de cette nuit pleine de froissements d'étoiles. Elle est arrivée alors dans la chaleur, douce, légère et nue. Elle a franchi le seuil de la chambre et avec sa lenteur sûre est arrivée jusqu'à mon lit, s'y est coulée et m'a inondé de ses sourires et de son éclat. Décidément, ce vernis ne vaut rien. Mais tu vois, Hélicon, je puis dire sans me vanter que je l'ai eu. Hélicon, veux-tu m'écouter et connaître ce qui te menace? Caligula. Je veux seulement la lune, Hélicon. Je sais d'avance ce qui va me tuer. Je n'ai pas encore épuisé tout ce qui peut me faire vivre. C'est pourquoi je veux la lune. Tu ne reparaîtras pas ici avant de me l'avoir procurée. Hélicon, alors je ferai mon devoir et je dirai ce que j'ai à dire. Un complot s'est formé contre toi. Kéréa en est le chef. J'ai surpris cette tablette qui peut t'apprendre l'essentiel. Je la dépose ici. Hélicon dépose la tablette sur un des sièges et se retire. Caligula, où vas-tu, Hélicon? Hélicon sur le seuil. Te chercher la lune. On gratte à la porte opposée. Caligula se retourne brusquement et aperçoit le vieux patricien. Le vieux patricien hésitant. Tu permets, Caius? Caligula, eh bien, entre. Alors, ma jolie, on vient revoir Vénus. Le vieux patricien, non, ce n'est pas ça. Chut, oh, pardon, je veux dire, tu sais que je t'aime beaucoup, et puis je ne demande qu'à finir mes vieux jours dans la tranquillité. Caligula, pressons, pressons. Le vieux patricien, enfin, c'est très grave, voilà tout. Caligula, non, ce n'est pas grave. Le vieux patricien, mais quoi donc, Caius? Caligula, mais de quoi parlons-nous, mon amour? Le vieux patricien regarde autour de lui, c'est-à-dire un complot contre toi. Caligula, tu vois bien, c'est ce que je disais, ça n'est pas grave du tout. Le vieux patricien, Caius, ils veulent te tuer. Caligula va vers lui et le prend aux épaules. Sais-tu pourquoi je ne puis pas te croire? Le vieux patricien faisant le geste de jurer. Par tous les dieux, Caius. Caligula le poussant peu à peu vers la porte. Ne jure pas, surtout ne jure pas, écoute plutôt. Si ce que tu dis était vrai, il me faudrait supposer que tu trahis tes amis, n'est-ce pas? Le vieux patricien un peu perdu, c'est-à-dire, Caius, que mon amour pour toi, Caligula, je ne puis pas supposer cela. J'ai tant détesté la lâcheté que je ne pourrai jamais me retenir de faire mourir un traître. Je sais bien ce que tu vaux, moi, et assurément, tu ne voudras ni trahir, ni mourir. Assurément, Caius, assurément. Tu vois donc que j'avais raison de ne pas te croire. Tu n'es pas un lâche, n'est-ce pas? Oh non, ni un traître. Cela va sans dire, Caius. Et par conséquent, il n'y a pas de complot, dis-moi. Ce n'était qu'une plaisanterie. Une plaisanterie, une simple plaisanterie. Personne ne veut me tuer, cela est évident. Personne, bien sûr, personne. Caligula. Alors disparaît, ma jolie. Un homme d'honneur est un animal si rare en ce monde que je ne pourrais pas en supporter la vue trop longtemps. Il faut que je reste seul pour savourer ce grand moment. Le vieux patricien sort. Caligula contemple un moment la tablette de sa place, il la saisit et la lit. Il appelle en garde. Amène Kéréa. Le garde sort. Un moment, le garde s'arrête. Avec des égards, le garde sort. Caligula marche un peu de long en large, puis il se dirige vers le miroir. Tu avais décidé d'être logique, idiot. Il s'agit seulement de savoir jusqu'où cela ira. Si l'on t'apportait la lune, tout serait changé, n'est-ce pas? Ce qui est impossible deviendrait possible, et du même coup, en une fois, tout serait transfiguré. Pourquoi pas? Qui peut le savoir? Il regarde autour de lui. Il y a de moins en moins de monde autour de moi, c'est curieux. Trop de morts, cela dégarnit. Même si l'on m'apportait la lune, je ne pourrais pas revenir en arrière. Même si les morts frémissaient à nouveau sous la caresse du soleil, les meurtres ne rentreraient pas sous terre pour autant. La logique, Caligula, il faut poursuivre la logique. Le pouvoir jusqu'au bout, l'abandon jusqu'au bout. Non, on ne revient pas en arrière. Et il faut aller jusqu'à la consommation. Entre Kéréa. Caligula s'est renversé un peu dans son siège, engoncé dans son manteau. Il a l'air fatigué. Kéréa, tu m'as demandé, Caius? Oui, Kéréa. Tu as quelque chose de particulier à me dire? Non, Kéréa. Tu es sûr que ma présence est nécessaire? Absolument sûr, Kéréa. Mais excuse-moi, je suis distrait et te reçois bien mal. Prends ce siège.
Et devisons en ami, j'ai besoin de parler un peu à quelqu'un d'intelligent. Kéréa s'assied. Caligula. Kéréa, crois-tu que deux hommes, dont l'âme et la fierté sont égales, peuvent au moins une fois dans leur vie se parler de tout leur cœur, comme s'ils étaient nus l'un devant l'autre, dépouillés des préjugés, des intérêts particuliers, des mensonges dont ils vivent? Kéréa, je pense que cela est possible, Caius, mais je crois que tu en es incapable. Caligula, tu as raison. Je voulais seulement savoir si tu pensais comme moi. Couvrons-nous donc de masques, utilisons nos mensonges, parlons comme on se bat, couverts jusqu'à la garde. Kéréa, pourquoi ne m'aimes-tu pas? Kéréa, parce qu'il n'y a rien d'aimable en toi, Caius. Parce que ces choses ne se commentent pas. Et aussi parce que je te comprends trop bien et qu'on ne peut aimer celui de ces visages qu'on essaie de masquer en soi. Caligula, pourquoi me haïr? Kéréa, ici tu te trompes, Caius. Je ne te hais pas. Je te juge nuisible et cruel, égoïste et vaniteux, mais je ne puis pas te haïr puisque je ne te crois pas heureux. Et je ne puis pas te mépriser puisque je sais que tu n'es pas lâche. Caligula, alors, pourquoi veux-tu me tuer? Kéréa, je te l'ai dit. Je te juge nuisible. J'ai le goût et le besoin de la sécurité. La plupart des hommes sont comme moi. Ils sont incapables de vivre dans un univers où la pensée la plus bizarre peut en une seconde entrer dans la réalité, où la plupart du temps, elle y entre comme un couteau dans un cœur. Moi non plus. Je ne veux pas vivre dans un tel univers. Je préfère me tenir bien en main. Caligula, continue. Kéréa, je n'ai plus rien à dire. Je ne veux pas entrer dans ta logique. J'ai une autre idée de mes devoirs d'homme. Je sais que la plupart de tes sujets pensent comme moi. Tu es gênant pour tous. Il est naturel que tu disparaisses. Caligula, mais tout cela est très clair, très légitime. Pour la plupart des hommes, ce serait même évident. Pas pour toi, cependant. Tu es intelligent. Et l'intelligence se paye cher ou se nie. Moi, je paie, mais toi, pourquoi ne pas la nier et ne pas vouloir payer? Kéréa, parce que j'ai envie de vivre et d'être heureux. Je crois qu'on ne peut être ni l'un ni l'autre en poussant l'absurde dans toutes ses conséquences. Je suis comme tout le monde. Pour m'en sentir libéré, je souhaite parfois la mort de ceux que j'aime. Je convoite des femmes que les lois de la famille ou de l'amitié m'interdisent de convoiter. Pour être logique, je devrais alors tuer ou posséder. Mais je juge que ces idées vagues n'ont pas d'importance. Si tout le monde se mêlait de les réaliser, nous ne pourrions ni vivre, ni être heureux. Et encore une fois, c'est cela qui m'importe. Caligula, il faut donc que tu crois à quelque idée supérieure. Kéréa, je crois qu'il y a des actions qui sont plus belles que d'autres. Caligula, je crois que toutes sont équivalentes. Kéréa, je le sais, Caius. Et c'est pourquoi je ne te hais pas. Mais tu es gênant et il faut que tu disparaisses. Caligula, c'est très juste. Mais pourquoi me l'annoncer, risquer ta vie? Kéréa, parce que d'autres me remplaceront et parce que je n'aime pas mentir. Caligula, Kéréa. Kéréa, oui, Caius. Caligula, crois-tu que deux hommes dont l'âme et la fierté sont égales peuvent au moins une fois dans leur vie se parler de tout leur cœur? Kéréa, je crois que c'est ce que nous venons de faire. Caligula, oui, Kéréa. Tu m'en croyais incapable, pourtant. Kéréa, j'avais tort, Caius, je le reconnais, et je te remercie. J'attends maintenant ta sentence. Caligula, ma sentence? Ah, tu veux dire... Tirant la tablette de son manteau. Connais-tu cela, Kéréa? Kéréa, je savais qu'elle était en ta possession. Caligula, oui, Kéréa. Et ta franchise elle-même était simulée. Les deux hommes ne se sont pas parlé de tout leur cœur. Cela ne fait rien pourtant. Maintenant, nous allons cesser le jeu de la sincérité et recommencer à vivre comme par le passé. Il faut encore que tu essaies de comprendre ce que je vais te dire, que tu subisses mes offenses et mon humeur. Écoute, Kéréa, cette tablette est la seule preuve. Kéréa, je m'en vais, Caius. Je suis lassé de tout ce jeu grimaçant, je le connais trop, ne veux plus le voir. Caligula, reste encore. C'est la seule preuve, n'est-ce pas? Kéréa, je ne vois pas que tu aies besoin de preuves pour faire mourir un homme. Caligula, il est vrai, mais pour une fois, je veux me contredire. Cela ne gêne personne. Et c'est si bon de se contredire de temps en temps. Cela repose. J'ai besoin de repos, Kéréa. Kéréa, je ne comprends pas, je n'ai pas de goût pour ces complications. Caligula, bien sûr que
Tu es un homme sain, toi. Tu ne désires rien d'extraordinaire. Tu veux vivre et être heureux, seulement cela. Kéréa, je crois qu'il vaut mieux que nous en restions là. Caligula, pas encore. Un peu de patience, veux-tu? J'ai là cette preuve, regarde. Je veux considérer que je ne peux vous faire mourir sans elle. C'est mon idée et c'est mon repos. Eh bien, vois ce que deviennent les preuves dans la main d'un empereur. Il approche la tablette d'un flambeau. Kéréa le rejoint. Le flambeau les sépare. La tablette fond. Tu vois, conspirateur, elle fond. Et à mesure que cette preuve disparaît, c'est un matin d'innocence qui se lève sur ton visage. L'admirable front pur que tu as, Kéréa. Que c'est beau, un innocent, que c'est beau. Admire ma puissance. Les dieux eux-mêmes ne peuvent pas rendre l'innocence sans auparavant punir. Et ton empereur n'a besoin que d'une flamme pour t'absoudre et t'encourager. Continue, Kéréa. Poursuis jusqu'au bout le magnifique raisonnement que tu m'as tenu. Ton empereur attend son repos. C'est sa manière à lui de vivre et d'être heureux. Kéréa regarde Caligula avec stupeur. Il a un geste à peine esquissé, semble comprendre, ouvre la bouche pour parler et part brusquement. Caligula continue de tenir la tablette dans la flamme et, souriant, suit Kéréa du regard. Rideau.